Londra'dan herkese selamlar, ben Çiğdem Adan. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşmak istiyorum. İş müracaatı nasıl yapılır? UK dışından iş müracaatı yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Günümüz dünyasında artık iş müracaatlarını aynı şehirde bile yapsanız oldukça zor. Çünkü bir tek iş için binlerce müracaat oluyor. Ve bu müracaatların arasından seçilip de değerlendirmeye girmek başlı başına bir problem. Sadece sizler için değil. Bu konuyu neden mi seçtim? Bizim incelediğimiz iki konu var. Bir tanesi Türkiye'den iş müracaatı yaparken vize de almamız gerekiyor ve dolayısıyla sponsor firma bulmamız gerekiyor. Şartlara uymamız gerekiyor. Böyle bir handikapımız var. Bir de bunun üstüne yaptığımız müracaatlarda, iş müracaatlarında seçilme zorunluluğumuz var. Yani daha önce de konuşmuştuk. Sadece Türkiye'den müracaat almıyorlar sponsor firmalar. Dünyanın bütün yerinden gelen müracaatlar arasından sivrilerek kabul edilme, yani iş görüşmesine çağrılma durumunuz var. Bu durumu oldukça zorlaştırıyor. Onun için bu videoyu yaptım. Elimden geldiği kadar madde açıklamaya çalışacağım. Şimdi videomuza geçiyoruz. Türkiye'den iş müracaatı yaparken vize de almamız gerektiği için dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi yapacağımız iş müracaatının occupation liste olması, diğeri de shortage dediğimiz iş açığı olan listelerden olması. İlk başta yapmanız gereken şey bu. Çünkü vize müracaatı eğer occupational liste veyahut da shortage yani iş açığı olan listede değil ise zaten yapacağınız müracaat kesinlikle kabul edilmeyecektir. Aşağıda bırakacağım linkten Government'ın Occupational kodlar listesinden ilk önce yapacağınız müracaatın, işin o kodlardan bir tanesine dahil olup olmadığına bakıyorsunuz. Vize müracaatı yapacak isek bakmamız gereken iş vize çeşidi Tier 2 genel vize ile anılan fakat ismi Skilled Worker vizeye değişen, yani kalifiye işçi vizesi adı ile değiştirilen vize sistemine bakmamız gerekiyor. Ve bu vize sisteminin altında da aradığımız occupational listeler oluyor. Aşağıda verdiğim linke tıklayarak sayfaya ulaşabilirsiniz. Diğer elemanlar Eligible Occupation and Codes listesine. Müracaatını yapacağınız işin bu listede olup olmadığına kesinlikle bakmanız gerekiyor ve buradan kodunu bulmanız gerekiyor. Mesela 1131 Financial Managers and Directors veyahut da 1132 Marketing and Sales Direct. Bir diğer bakmanızı istediğim liste ise Shortage Occupation List, yani istihdam açığı olan liste. Videonun açıklamasında linkini bırakıyorum. Oraya bastığınız zaman da bu sayfaya ulaşacaksınız. Beraber bakıyoruz. Skilled Worker Visa Shortage Occupation List ve buradan kliklediğiniz zaman Shortage Occupation listesi açılacak. Shortage Occupation liste gelirinizin gösterildiği şey bu, yani müracaat ettiğiniz firmanın size minimum bu maaşı vermesi gerekiyor. Evet, Shortage Occupation liste olan işler aslında çok yüksek talep gören işler. En fazla şansınızın olduğu meslek grupları, şansınız daha yüksek olacak. Şimdi iş kodunuz burada var ise iş müracaatınızı nasıl yapacaksınız? Kime yapacaksınız? Zaten bu konulara daha önce de değinmiştim. Şimdi plan müracaatlara geri dönüş olmamasının nedenlerini araştırıyoruz bir anlamda. İlk önce yapmanız gereken şeylerden bir tanesi yaptığınız müracaatın fark edilebilir olması. Fark edilebilmesi için de hazırladığınız CV'nin UK formlarına göre olması gerekiyor. Türkiye içinde yaptığınız bir iş müracaatında kullanacağınız CV ile İngiltere'de yapacağınız iş müracaatında kullanacağınız CV'nin formları aynı değildir. Bunun için Google'dan search yaparak bakabilirsiniz aslında UK CV formatları nedir diye. Ama günümüzde hemen hemen bütün müracaatlar online yapıldığı için ve de firmaların çoğunun kendi formları olduğu için bu formlara doldurmanız, online müracaatlar için bu formları doldurmanız
olmanız gerekiyor. Sponsor olmayan firmalardan bir tanesiyle anlaşarak sizin için sponsor olmalarını sağlamak biraz zor olacak. Çünkü sponsor olmak için o firmanın sizi tanıyor olması lazım. Bu tahminime göre daha çok tanıdığınız bir firma aracılığıyla olacaktır. Ki ben de zaten tanıdığım birisi için sponsor olmak üzere yola çıktım. Tabii kendi başıma yapmadım. Bunu danışmanım sayesinde yaptım ama böyle bir müracaat yapabilmeleri için sizin adınıza sizi gerçekten tanıyor olmaları lazım. Çünkü sponsor firma olmak için bir takım şartlar gerekiyor ve yükümlülükleri oldukça ağır. Ayrıca da maliyetli bir işlem. Onun için benim size tavsiyem direkt zaten sponsor olarak kayıtlı olmuş olan firmalardan bir tanesini müracaat etmeniz. Peki bu nasıl mı olacak? Önce oradan sizin meslek kolunuzdaki firmalardan seçeceksiniz veya da o firmanın iş ilanını bulmaya çalışacaksınız. Niçin size A-rated firmalardan bir tanesine müracaat etmenizi söylüyorum? Çünkü bu firmanın size vereceği sponsor sertifikası vize müracaatınızda lazım olacak bir sertifika olacak size. Bir tek problem, o firmaların web siteleri gözükmüyor. Yani linkleri yok. Nasıl ulaşacağınızı göstermiyor. Ama ben bir başka link daha veriyorum size aşağıda. Government'ın bu listelediği sponsor firmalarla birebir aynı listeyi bir başka link, aynı zamanda o firmaların web sitelerini de gösteren bir link ile beraber videonun açıklamasına koyuyorum. O sayfadan bulabilirsiniz. Biliyorsunuz bütün firmaların hemen hemen artık bir kariyer sayfası oluyor. Firmaları oradan arayabilirsiniz. Bunları zaten daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Asıl bu videonun konusunda müracaatlarımızı nasıl yapacağız? Şimdi yeni biliyorsunuz gelişen teknolojiyle artık yüz yüze görüşme imkanı yok. Özellikle de siz İngiltere dışından müracaat yapıyor iseniz zaten yüz yüze görüşmeniz mümkün değil. Peki yapılacak olan yüzlerce belki de binlerce müracaatın arasından sizin nasıl seçiliyor olmanız lazım? İlk önce bir CV kapağı hazırlamanız lazım. Bir kapak mektubu hazırlamanız lazım. Bu kapak mektubu iş tecrübelerinizle ilgili olmamalı. Kapak mektubu tamamen sizin o firmaya neden çalışmak istediğinizi anlattığınız, orada hangi pozisyonda kendinizi gördüğünüz veya onlara nasıl yardımcı olabileceğinizi düşündüğünüz şeyleri anlattığınız bir yer olması lazım ki işverenin veya onu değerlendirenin bir ilişkisi olsun, bir merhabanız olsun, dikkatini çeksin. Aksi takdirde aynı şeyleri tekrar ederseniz CV'nizde olan aynı şeyleri işte okulda, eğitimde falan gibi tekrar ederseniz o zaten olmayacak. Kapak mektubunuzu hazırladıktan sonra CV'nizin muhakkak UK formatında olmasına dikkat etmeniz lazım. Onu da zaten kolaylıkla Google'dan bulabilirsiniz. Başvurmak istediğiniz firmayı sosyal medyadan takip alın. İlk önce o firmayı tanımaya çalışın. O firmayla iletişim kurmaya çalışın. Yani sosyal medya derken Glassdoor, LinkedIn, Facebook, Instagram, Twitter firmayla irtibat halinde olmaya çalışın. Bir şekilde iletişime geçin. Eğer ki firmayı zaten o sosyal medya hesaplarını takip eden kişilerin dikkatini çekeceksinizdir muhakkak ve onlarla eğer iletişime geçerseniz nasıl öne çıkabileceğinizi, ne tavsiye edeceklerini, o kadar müracaatın arasından öne çıkıp ben sizle çalışmak istiyorum, acaba nasıl ilgi çekebilirim, ne yapmam gerekiyor gibi bir iletişime geçin. Muhakkak cevap vereceklerdir. Çünkü sosyal medya çok işleyen bir şey. Glassdoor'la ilgili biliyorsunuz Glassdoor'da da özellikle firmalar employment branding yapıyorlar. Yani nasıl firmalarına fazla bir eleman almak istediklerini belirleyen bir konsept, kendilerini tanıtan bilgiler sunuyorlar. Dolayısıyla Glassdoor'da bu platformların en başında geliyor. Müracaat ettiğiniz işi çok iyi inceleyin ve o işle ilgili %100 veya %90 arasında örtüşmeniz olsun. İş müracaatı yapmadan önce çok ince eleyip sıkı dokumanız lazım. Çünkü eğer siz yaptığınız müracaata tam karşılık veren qualification'a sahip değilseniz zaten Application Tracking System tarafından otomatik olarak eleneceksiniz. Muhakkak o işle düşmeniz lazım. Bu da nasıl olacaktır? O iş ilanında istedikleri özelliklerin sizde olup olmadığına ve gerekiyorsa o özelliklerle ilgili bilgi verip veremeyeceğinize bakmanız lazım. Kendi kendinize bu soruyu sorun muhakkak ve ona göre iş müracaatını yapın. Aksi takdirde kesinlikle ve kesinlikle Application Tracking System tarafından geri döneceksiniz. Application Tracking System nedir? Binlerce müracaatın firma ufak
ise zaten direkt, özellikle de firmanın kariyer sayfasına müracaatta bulunuyor iseniz direkt birileri tarafından okunacaktır. Fakat ya bir iş bulma kurumuna veyahut da büyük bir firmaya müracaat ediyorsanız binlerce müracaatın arasından otomatik filtreleyen, müracaatları filtreleyen ve sizin müracaatınız ince spekülatif seçeneklerin arasına düşmemek için bütün boxları tiklemiş olmanız gerekiyor. Müracaatınızı nereye yapmanız, hangi platformda müracaat yapmanız gerektiğini de seçmeniz gerekiyor. Onun için Glassdoor'u önerdim. Glassdoor'da çünkü o firmayla ilgili bilgi de alabildiğiniz için oraya ilan veren firmaların çoğu kendiyle ilgili branding yaptıkları için orada bilgi de alabildiğinizden Glassdoor çok etkili bir platform olacaktır. Firmayı da tanıyıp iletişime geçebileceğiniz bir platform. LinkedIn bugünlerde çok popüler. Hemen hemen herkes LinkedIn'de ilan veriyor ve firma ile ilgili bilgileri paylaşıyor. LinkedIn üzerinden verebilirsiniz. Bir de az önce söylediğim firmanın kendi sayfasından, kariyer bölümünden formunuzu doldurup gönderebilirsiniz. Online doldurduğunuz formlarda özellikle bütün sorulan sorulara cevap vermeniz gerekiyor. Çünkü yine eğer otomatik tarama sistemiyle cevap veriliyorsa veya müracaatlar değerlendiriliyorsa boş kalan sorularda elemeye geçecektir otomatik olarak. Onun için bütün sorulara muhakkak cevap vermiş olun. Firmalardan muhakkak birileriyle irtibat haline geçmeye çalışın. Yine önerdiğim o sosyal medya platformlarından firmada çalışan birisiyle, direkt işe alacak birisiyle görüşemeseniz bile o firmada çalışan birisiyle görüşüp firmayla ilgilendiğinizi ve iş müracaatı yapmak istediğinizi, nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini, direkt iş müracaatını o kişiye değil, tabii ki öyle söylemiyorum, ama nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini sorabilirsiniz ve bir yakınlık kurabilirsiniz. Eğer hiç böyle bir şey bulamıyorsanız, böyle bir olanak bulamıyorsanız direkt HR departmanlarına falan müracaatınızı gönderebilirsiniz. Müracaatı nasıl yapmanız gerektiğini ve müracaatınıza cevap gelmesi için neler yapmanız gerektiğini üstünden geçtim. Genel bir müracaat kuralı olduğu halde, yani iş müracaatı yaparken genelde uygulanması gereken ve takip edilmesi gereken kurallar olduğu halde bunu aynı şekilde düşünün ki sponsor firmaya da yapmanız gerekiyor. Yani birbirinden ayrı şeyler diye düşünmeyin. Sponsor firma da sonuçta iş arayan, eleman açığı olan ve kendine kalifiye eleman almak isteyen bir firma ve önünde binlerce seçenekten değerlendirme yapacak bir firma. Onlar için de kıstaslar geçerli. Yani kendilerine en faydalı olacağına inandıkları firmayla bağlantı kurmuş olan birine yöneleceklerdir. Geriye dönüş yapacaklardır. Onun için bu şartlara dikkat etmenizi rica ediyorum. Çünkü bana gelen şeylerde, soruların çoğunda benim anladığım kadarıyla müracaatlar birazcık da böyle hani rastgele, nereye gittiği belli olmayan atışlar yapılıyor gibi geldi bana. Onun için bu videoyu paylaşma ihtiyacı duydum. Ümit ediyorum faydalı olmuştur. Hepinize sevgiler sunarken başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.